أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اغفر لنا ولأمهاتنا ولآبائنا ولأجدادنا ولجداتنا ولجميع إخواننا ولمن له حق علينا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, nepu ampun dosa kamu ya Allah, nepu ampun dosa kedua-dua urung syik kamu ya Allah, ne sayang ne gasih kedua-dua urung syik kamu, sebagaimana urung syik kamu gesayang gegasih kamu, yung ubud-ubud kamu jino sampai dewasa. Ya Allah, nepujud kuburan urung syik kamu sabah kubun yang na di dalam syurga. Nepujud ya Allah kuburan urung syik kamu sabah lubang-lubang yang na di dalam api neraka. Ya Allah, nepeluang kubu urung syik kamu, nepupeng kubu lampumu sampai selama-lama. Ya Allah, neterima taubat urung syik kamu, nepujud taubat urung syik kamu, taubat yang makbulah. Nepujud ya Allah taubat urung syik kamu, taubat yang mardudah. Ya Allah, nepujud sembayang urung syik kamu, sembayang yang makbulah. Nepujud ya Allah sembayang urung syik kamu, sembahyang yang mardudah. Ya Allah, nepujud puasa kedua-dua urung syik kamu, puasa yang makbulah. Nepujud ya Allah puasa urung syik kamu, puasa yang mardudah. Ya Allah, nepujauh kamu ya Allah daripada penyakit bala, nepujauh kamu ya Allah daripada penyakit wabah, nepujauh kamu ya Allah daripada perbuatan kemaksiatan ya Allah. Neterima taubat, neterima ibadat ya Allah, birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, nepujud taubat kamu, taubat yang makbulah. Nepujud ya Allah taubat kamu, taubat yang mardudah. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma nasurna ya Allah fainaka khairun nasirin, waftah lana ya Allah fainaka khairun fatihin, waghfir lana ya Allah fainaka khairur rahimin. Warzuqna ya Allah fa'innaka khairur raziqin, waghfirna ya Allah fa'innaka khairun hafidin, wahdina warajina minal qaumil zalimin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wal afiyatan fil jasadin wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa tawbatan qabla al maut. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tunajjina min jami'il ahwali wal anfat wa takzilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayi'at wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tubalighuna biha salghayata min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamati innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma razukna mutabatan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam awalan wa akhiran wa zahiran wa batinan wa qawlan wa fi'lan wa ta'atan wa amalan salihan wa adda. Allahumma ahyina bihayatil ulama wa amisna bimauti syuhada wa hsyurna yawmal qiyamati fi zumratil awliya wa dakhinal jannata ma'al anbiya'i alaihi salatu wassalam. Allahumma tawil umurana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa sabit imanana. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tudzi' qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على خير الخلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي آمين.